Tingki di bagas sadari on, di marpungu di bagas ni keluarga ni Ambarita. Di keluarga Amang Ambarita dohot Eda Tere, dison ro do hami sian punguanta parsahutaon, holong ni roha. Saya bilang sama Inang itu pada waktu itu, "Inang, saya tahu, Inang mendengar saya kalau selagi saya berbicara," saya bilang. "Kita berdoa ya, Inang, ya, yang terbaik dari Tuhan buat Inang," saya bilang. Tapi dia sepertinya kasih kode gitu. Entah apa kodenya itu saya nggak mengerti, tapi aku percaya dia mendengar. Santabi ma di punguanta. Tongtong do hita tutu tama mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Ala tongtong dope dilehon di hita hahipason. Sahat tu tingki on boi hita marpungu di bagas jabu na martua na marsangap on. Ima tutu marbingkas ma i naung dialap Tuhanta sada natuatua sian tongatonga ni keluarga ni lae Ambarita dohot ito di bulan naung salpu. Dison ro do hami sian parsahutaon lae dohot ito, ndang na, kalau na mangkatatai nama hita songon i dohot ni angka ina nangkaning, ndang na manunggul-nungguli angka si daong olo pe. Ba sitamiangkononta ba sian hian ma tutu namboru i dijalo Tuhanta, dibaen imana di siamunna. Songon i nang angka keluarga na ditinggalhonna tongtong dilehon angka kesehatan, tarlumobi angka rejeki. Kita Amang Tampubolon koordinasi dengan RT sini supaya semuanya dibereskan, tapi semua beres. Jadi saya salut dengan lingkungan, saya juga salut dengan lae dan ito yang bisa. Mauliate ma di Tuhanta, ala boi dope hita marpungu di tingki on di bagasan hahipason, ima sesuai undangan ni pengurus, ima na pangkataion na pe, baen di borngin on. Ima na parjolo dialap Tuhanta, Ompu Teresia boru di bulan-bulan na lewat. Jadi, parjolo dialap Tuhan, jadi anak holong i di bulan na salpu. Jadi, songon nangkaning hita dongan, nang lalu kesedihan, alai memang pasti, kalau tinggal di natuatua, nang pe naung saur matua, tetap do adong kesedihan. Karena Mubi ma di halak ina. Tangkas do pinaihutihut, ia natuatua i marbilang taon di bagasan parsahiton. Sulangan mangan nama i, sulangan minum, situbutubuan nama i dohot laho hehe. Molo songon halak Amang Ambarita, boha ma rohana maradophon natuatua na manungkos. Ala di haporseaon ni angka keluarga Ambarita di bagas on ate. Hombar tu naung dijou Tuhanta namboru di ari-ari na salpu, sian roha. Memang on ma tingkina tong pasahat. Molo hami sian pengurus lama, parjolo mangido maaf, mana tau adong kekurangan tingki pesta ulaon saur matua i, akibat keterbatasan segala macam, nah, so dung mangkurangi holong di hamu. Nah, sahutanta, tambana dohot tangiangta, sude berjalan dengan sukses. Jadi, jalo hamu ma on tamba ni tangiang nami, sai anggiat lam dipasupasu Tuhan keluargamuna. Simanurung, Ito Siringoringo, sangat-sangat luar biasa dahsyatnya. Bukan di sini aja kami sebenarnya udah sebelum juga Amang, Inang sakit 2 tahun. Stroke ini. Amang itu jatuh sakit juga. Itu kami juga di sini yang urus. Itu 3 bulan. Sai Tuhanta ma na mambalos sude angka dukungan sian dongan parsautaon holong ni roha.